Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala min adba'il millatil hanan wa khassa ahla baitihi bi syarafil intisabi ila dzatil muhammadiyyah وسيد البرية ولب اللباب من سادة قبائل المضرية وخاتم الرسالة السماوية صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه السالكين بطريقتهم السوية وبعد. Ini adalah biografi singkat Al-Maghfura lahu Al-Habib Ali bin Hasan bin Alwi bin Syekh bin Muhammad bin Zain bin Ahmad bin Hashim bin Ahmad bin Muhammad sahib Syi'ib. Beliau Habib Ali, seorang Habib kelahiran negeri Seribu Wali Hadramaut, yang hijrah dari negeri dan berpindah tempat sampai menuju negeri dan menetapkan diri beliau di kota Martapura. Al-Habib Ali turun dari negeri Hadramaut dalam misi menyusul asa ayah beliau Habib Hasan dan saudara-saudara beliau yang lebih terdahulu hijrah ke daerah Kalimantan. Pada masa itu negeri Hadramaut dalam keadaan susah. Komunis merajalela, Inggris memberontak dan berlaku semena-mena kepada penduduk Hadramaut. Mengingat karena adanya ayah beliau Al-Habib Hasan dan saudara-saudara beliau yang tinggal sudah terlebih dahulu di Indonesia, maka beliau akhirnya pun memutuskan dan berhijrah ke tanah air Indonesia. Tentunya keluar dari negeri Hadramaut pada saat itu dalam keadaan susah, karena dengan jagaan yang ketat dari penjajah-penjajah di masa itu. Bahkan Al-Habib Ali pernah bercerita tentang pendahulunya yang hijrah keluar dari negeri Hadramaut. Di antaranya mereka ada yang menimbun tubuh-tubuh mereka, kecuali batang hidung mereka di tanah yang panas dan gersang agar tidak ketahuan dari patroli atau jagaan orang-orang komunis pada zaman itu. Semua itu tidak mengendorkan semangat dan keberanian beliau Al-Habib Ali bin Hasan Al-Habsyi untuk melewati rintangan dan halangan hingga beliau sampai di pulau atau di tempat Batavia, Indonesia. Dalam hijrahnya itu beliau terlebih dahulu singgah di Batavia, di tempat di mana turunnya para habaib, hingga beliau berkumpul di tempat Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi yang akrabnya dipanggil Al-Habib Ali Kuitang, yang datang dari Hadramaut, kebanyakannya singgah di sana. Kemudian beliau menuju Kalimantan Timur dan tinggal di sana beberapa saat hingga beliau melanjutkan perjalanan beliau lagi ke Kalimantan Selatan dan menetapkan diri beliau di sana beberapa saat. Saat beliau hijrah, umur beliau tergolong masih muda, kurang lebih 20 tahun. Beliau lahir di negeri Hadramaut, tempat di daerah pedalaman Kampung Zifil yang ma'ruf di negeri Hadramaut. Beliau lahir pada tahun 1894 Miladiyah. Saat di Hadramaut, beliau berguru dengan para habaib dan sebagai seorang penuntut ilmu. Beliau pernah bercerita pada anak-anak beliau bahwa beliau sering menuntut ilmu ke kota Terim dan belajar kepada Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri dengan menggunakan keledainya dalam jarak yang jauh. Semua itu terungkap bahwa ketika Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri berkunjung ke rumah Al-Habib Ali bin Hasan Al-Habsyi,
Mereka berdua pun tidak saling kenal awalnya, hingga Habib Ali mengatakan, wajahmu mirip dengan guruku Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Sehingga barulah tahu bahwa Al-Habib Salim anak daripada guru beliau Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Al-Habib Ali beliau datang ke Indonesia di masa penjajahan Belanda hingga menemui penjajahan Jepang sampai pada masa pemberontakan atau gerombolan. Artinya beliau sangat banyak menemui zaman-zaman dan tragedi yang ada di bumi Ibu Pertiwi yang tercinta ini. Tentunya hidup di masa itu amatlah sulit, apalagi juga beliau adalah seorang pejuang yang ikut andil dalam kemerdekaan Indonesia di tahun 1945 dan pernah dikurung oleh mereka penjajah-penjajah Belanda di sel telok dalam Banjarmasin dengan alasan beliau adalah seorang intelijen yang memata-matai Belanda, atau sebutannya spion para pejuang di masa dahulu. Setelah era itu berlalu, banyak zaman kehidupan yang beliau lalui. Al-Habib Ali Al-Habsyi, di antaranya beliau menikah dengan seorang syarifah yang bermarga Assegaf. Dalam pernikahan tersebut beliau dikaruniai 3 orang putra. Di antara putra-putranya adalah Sayyid Hamid, Sayyid Abdullah dan Sayyid Alwi. Kemudian beliau menikah juga dengan seorang syarifah yang bermarga Bahsin yang bernama Syarifah Bandara binti Hasan Bahsin. Dalam pernikahan itu Habib Ali juga banyak dikarunia keturunan, yaitu Sayyid Muhammad, Sayyid Abdullah, Sayyid Hussein, Sayyid Idrus, dan satu perempuan yang bernama Syarifah Khadijah. Al-Habib Ali dikenal sebagai Habib yang dituakan di kota Matrapura. Ulama hormat dan takzim kepada beliau karena beliau adalah orang yang dituakan dan bisa dimintai pendapatnya. Beliau adalah orang yang sangat mendukung dalam dakwah para ulama di kota Martapura dan Kalimantan secara umumnya. Seringkali beliau selalu hadir dalam keadaan apapun dan sangat istiqomah di dalam menghadiri majlis-majlis ilmu dan ta'lim. Menghadiri dan mendukung majlis ulama di Martapura. Di antara majlis yang beliau hadiri adalah majlis Tuan Guru Saman Mulia atau Guru Padang, majlis Guru Zaini bin Abdul Ghani, dan ulama-ulama besar di zaman beliau, yang mana beliau sangatlah akrab dengan ulama-ulama tersebut. Di antaranya Guru Zainal Ilmi, Guru Husin Gadri, dan Guru Badruddin, dan Guru Ramli Karatan. Al-Habib Ali sosok seorang yang iffah, adalah sosok seorang yang menjaga akan kehormatannya. Ia memilih dengan mencontoh sunnah datuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berdagang seadanya di pasar Martapura. Apabila datang waktu sholat, segera ia menutup dagangannya dan menghadap Tuhannya. Jika sudah sampai jam 2 siang, maka beliau tutup dagangannya dan pulang ke rumahnya, menjenguk istri, anak dan cucunya. Habib Ali dikenal di rumah beliau sebagai ayah dan seorang kakek yang bertanggung jawab dan tegas. Hidupnya dan keluarganya dalam keadaan qanaah. Wibawanya pun sangat tampak, dan beliau adalah orang yang teliti dan disiplin di dalam waktu. Dari bangun di Al-Quran, beliau terbiasa bangun di jam 4 pagi atau jam 4 subuh. Kemudian mandi dengan air sumur yang beliau timbak sendiri. Kemudian beliau berpakaian rapi sambil menyeduh secangkir kopi untuk menunggu datang waktu fardunya. Habib Ali sangatlah disiplin dengan waktunya dan tak ada kompromi kepada orang yang tak menghargai akan waktunya. Sering bahkan diantaranya ada orang yang mengundang beliau dengan waktu yang sudah ditetapkan penjemputannya. Habib Ali lalu seperti kebiasaan beliau selalu rapi dan siap sebelum penjemputan itu datang. Namun pada saat orang-orang yang menjemput itu terlambat dan lama, Habib Ali acap kali sering membuka dan melihat jamnya
dan akhirnya beliau tinggalkan ke pasar orang yang mau menjemput tersebut. Semua itu sebagai bentuk pelajaran bahwa waktu begitu berharga, dan agar memberikan pelajaran bagaimana mestinya orang-orang untuk menghormati waktu. Habib Ali adalah sosok yang hobinya gemar menyambung tali silaturahmi dan persaudaraan, khususnya para kerabat dan para habaib dan para orang-orang yang ada di kota Martapura khususnya. Beliau sangat senang apabila ada yang mengundang beliau. Semua itu terlihat jelas karena beliau adalah orang yang pertama kali hadir di dalam acara tersebut sebelum orang-orang yang lain hadir. Walhasil, Habib Ali adalah Habib yang diberi umur yang panjang dan berkah. Banyak pengalaman dan kehidupan yang dilalui oleh beliau. Walau sekalipun beliau berumur 100 tahun lebih, beliau selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan selalu dalam keadaan bugar. Matanya pun tajam saat membaca Al-Quran, tidak membutuhkan kacamata. Walhasil, singkat cerita, sebelum beliau meninggal dunia, beliau membereskan hak-hak orang lain kepadanya. Dua bulan sebelum meninggal beliau berangkat ke Banjarmasin. Beliau mengembalikan beberapa sisa dagangan minyak wanginya dan membayar semua sisa pembeliannya kepada orang langganan beliau itu tersebut. Kemudian setelah itu Habib Ali hampir tidak pernah keluar rumah kecuali satu kali untuk membeli satu terpal plastik dengan seutas tali. Terpal dan tali itulah yang digunakan untuk menaungi orang-orang yang menggali kuburnya dan ikut menghadiri jenazahnya. Seringkali melihat hal itu, Guru Zaini atau guru sekumpul sering menjenguk beliau tiap hari Jumat, karena Habib Ali adalah sosok penasehatnya dan ayah angkatnya yang ia sayangi. Habib Ali setelah itu tidak pernah keluar rumah lagi. 2 bulan sebelum beliau wafat atau beliau meninggal, beliau sudah mulai sakit. Anak-anak beliau mencoba untuk mendatangkan dokter, namun beliau menolak, mengatakan, "Aku sudah tua," kata beliau. "Aku sudah tua dan aku sudah tidak memerlukan dokter lagi," kata Al-Habib Ali Al-Habsyi. Habib Ali berkata kepada salah satu di antara anaknya agar membuka lemari dan mengambil sedikit uang simpanan beliau dan berwasiat bahwa uang itu untuk membayar orang-orang yang menggali kuburanku. Beliau berpesan agar uang itu diberikan sebelum jenazah beliau itu dimasukkan ke dalam kubur, agar bersih dan tidak membawa hak manusia ke dalam kuburnya. 3 hari sebelum Habib Ali beliau meninggal, maka beliau selalu mengucapkan bahasa Arab. Habib Ali tidak mau berbicara lagi 3 hari sebelum wafatnya beliau, melainkan hanya berbicara dengan bahasa Arab. Bahkan beliau meminta kepada anak-anaknya agar diberikan pakaian yang bersih dan rapi. Beliau mengatakan, "Aku malu," kata beliau, "tidak bersih, sedangkan teman-temanku datang dari negeri Hadramut," ucap beliau. Guru Zaini yang biasa datang menziarahi beliau di hari Jumat, tiba-tiba datang di hari Selasa menjenguk keadaan Habib Ali bin Hasan. Guru Zaini pun masuk ke kamar Habib Ali. Entah apa yang dibicarakan, tidak ada yang tahu. Tidak lama setelah itu, guru pun keluar di kamar Habib Ali dan mengatakan kepada salah satu anak Habib Ali agar jangan ditinggalkan. Anak Habib Ali pun berkata, "Mau kemana engkau wahai Guru Zaini?" Kemudian guru mengatakan bahwa sudah ada daripada datuk-datuk beliau yang menemani Al-Habib Ali bin Hasan Al-Habsyi. Habib Ali menyuruh istri beliau dan anak-anak beliau untuk masuk dan tidur saat malam itu. Pada malam Rabu sekitar jam 2 malam wafatlah Al-Habib Ali bin Hasan Al-Habsyi dengan dihadapi oleh anak-anak beliau
dan istri beliau meninggal dunia di umur 102 tahun. Beliau wafat di tahun 1996 pada hari Rabu pertengahan bulan Safar, dan kemudian dihadiri oleh orang-orang yang banyak dari berbagai macam daerah, dan kemudian ditalkinkan oleh Al-Habib Abdullah bin Ahmad Al-Aidarus, dan kemudian dilanjutkan dengan talqin Syekh Zaini Muhammad bin Abdul Ghani. Nah, inilah sedikit atau sekelumit daripada cerita Al-Habib Ali bin Hasan Al-Habsyi. Mudah-mudahan kita bisa mengambil hikmah, mengambil pelajaran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan berkah kepada kita semuanya. Tidak berpanjang lebar, langsung saja kita dengarkan nasihat daripada guru kita Al-Habib Ahmad Jamal Taha Ba'agil.